diridai dek Allah tu agamo Islam, yo. Iyo. Agamo Islam. Rukun nan ado di dalam agamo Islam ko limo. Ba dak tujuah samo jo arai. Ba dak ampek samo jo sahabat. Ba kok limo, yo. Oh, itu. Rukun Islam limo. Yo. Yo. Ba nyo nan kok limo. Ba kok dak ampek samo jo sahabat. Yo. Ba kok dak tujuah samo jo ari. Yo. Atau ba dak 12 satahun. Ba kok dak 12 baco bulan. Yo. Kan itu? Yo. Rukun Islam limo. Di mangkonyo limo diciptakan dek Tuhan rukun Islam ko, karano tampang sirik limo di manusia. Contoh? Limo tampang sirik di manusia, nan duo dari tangah masyarakat, nan tigo dari diri awak sandiri. Nah, jadi tampang sirik ko, untuak pambunuah tampang sirik ko adolah rukun Islam nan limo ko. Untuak mamusnahkan tampang sirik supayo awak jan jatuah ka jadi urang sirik. Ha, kan batua. Ma nyo nan tampang sirik nan limo tadi tu? Nan partamo ati, nan kaduo aka, nan katigo napasu, nan kaampek kemiskinan, nan kalimo kesombongan. Dak ado lain dari tu lai tu. Jadi limo. Sombong karena harta, sombong karena bagak, sombong karena pandai, sombong karena cadiak, sombong karena balabiah dari urang. Ah, tu tampang sirik. Itu masuak sirik yo dah? Sombong tu. Itu tampang ah. Tampang, bukan masuak ah. Tampang ah, bibit ah, cubolah bayangkan tu, bijo tu. Ah, jadi kini kito pacah satu per satu. Yo. Nan partamo ati. Tampang sirik. Dari ma, kalau panyakik ati ko nan dapek dek awak, awak nan sakik ati, urang nan marasoan. Awak nan sakik ati, urang nan marasoan. Awak nan sakik ati, urang kuliliang nan heboh. Awak nan sakik ati, urang badunsanak nan bacakak. Itu babayo panyakik ati. Dak samo lo kok panyakik kaki. Ha, kok kaki suok sakik ngan kuku tataruang. Tu kan kuku tu nan marasoan, kaki nan marasoan, tubuah awak nan marasoan. Tapi kalau nan panyakik ati, awak nan sakik ati, urang nan marasoan. Ha, contoh ah. Yo, contoh yo. Sakik ati na den dari cinyo. Baru, yo macam tu, macam tu, macam tu, tu lah. Tak sanang ati den dah. Kalau nak nyo cubo sek. Sia nan marasoan? Iyo. Ha, beko batamu den, Jun, ha. Anga yo pakai cek panjang sek, Deci, dak batua Deci, dah lah. Padahal sakik ati ka anga den adu, Jun. Ako panyakik ati. Cakak urang dah. Ha, beko bisuak den pai lo balanjua ka rumah nan lain. Lai dapek ka Padang. Baru. Ko ah, si Jun cetu-cetu utang ah. Jun Deci. Iya, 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 iya. Tak dapek kaba? Iya, lu ah, kuah. Pi jan sabuik lo ka urang, den sakadar ka kau ngecek tu. Ah, tu nan mandanga tu sia, dak urang lah. Ah, jadi tu nan mangecek ko sia? Urang. Ah, jadi itulah nan dikecek tampang sirik tadi tu urang. Ati, itu nan partamo. Nan kaduo aka. Aka ko tampang sirik ko. Lalu di pinggir parak urang. Baru mancaliak mato ka nampak pisang sakadang-kadang ko lah gaek ah. Dia kecek, kecek ati ni, ko yo badagok pisang sianu mah. Bakolah ko dak nyo tabang lah. Gaek ha. Kecek dia ka. Diapuak lah ko dia. Bara ciek tu, ciek. Dapek 100 lah sakian pitian tu, ciek. Ah, nan kecek napasu tu cocok ni, ciek. Cocok bana, ya, cocok bana. Bisuak pagi anak ang sanyak tu balanjo ah. Ah, kok tajua dah sakian ah, balabiah lah setiap tu bali rokok ang, ciek. Jadi, ati mangecek, iko pisang sano, kan rancak kecek ati tu. Dek aka nyo tunjuakan jalan. Ah, beko kamari ang lalu, ah, dak suruah jo urang jan sakian ang kamari, ah. Ah, dak baa, cocok nan lah kecek ati, kecek nafsu. Ah, kan. Jadi, tu maliang. Ah, jadi apabilo sapakek nan tigo ko, ah, tu dak ado nan dak jadi tu, kecek ati ko rancak bana, ah. Kecek aka kie nan lalu, ah, kecek napasu santuang sakali, balase, balabeh. Ah, se karajo model nan buruak, kalau sapakek nan tigo ko jadi. Nyo tunjuakan jalan rancak-rancak lah. Nampak urang lalok ka apo lah. Eh, sia lalok ale. Apo, bayo. Ha. Kecek aka. Situ, situ, ko, ko aja. Nyo tunjuakan jalan. Akhirnyo tadorong ka nan jatuah, ka nan jahek dak? Ya. Ha, di ko nan tigo ko tampang sidik dari awak surang. Ha, dia nan pambunuah, ha. Partamo mambaco duo kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Ah, tujuannyo itu pambarasiahan ati tadi, pambarasiahan karak tadi tu. Karano awak lah mangaku tidak ado Tuhan malainkan Allah, sesungguhnya Muhammad itu utusan Allah. Dilapakkan jo lidah, disadiakan jo ati, mangaku diri, bahaso tidak ado Tuhan malainkan Allah. Barasiah nan ati tadi dinyo. Barasiah ati dinyo. Ha, sudah itu, nan kaduo, solat. Solat ko, apabilo kito maangkek takabia, Allahu Akbar. Baa bantuak urang nan sumbayang, nan solat, nan sampurna tu. Ilang dunia, timbul akhirat, badiri diri sandiri, kito bakato dengan Tuhan. Dak ado lai. Diilangan dunia ka. Ha. Baru dapek sumbayang nan sampurno. Ah, nan itu tu mansempurnakan akal, kesempurnaan dari kapado Allah. Kan aka tu nan kamari mangana tu. Oh, jadi dak apo dah? Ha, kan aka nan karajo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Eh, si anu sobok den ako yang nata abah banda. Tu aka nan karajo. Oh, jadi tiko. Ah, iyo, dia napasu. Aku dak sampur ko, yo. Ko ka pulang nanti dulu, yo. Dalam sumbayang nyo bisian itu, ah, sahinggo rusak sumbayang tadi. Jadi, makonyo dalam solat itu disempurnakan akal tadi itu. Allahu Akbar. Jadi, dak dalam sumbayang sajo, Jun. Di lain sumbayang, aka ko paluruih jo. Ha, jadi dalam sumbayang tu dak macam itu dak? Allahu Akbar, Allah Maha Besar, dak sabuk dak? Nah, Allahu Akbar. Itu nan sumbayang itu kan, "Wa aqimu sholah li zikri." Dirikanlah sholat untuk mengingat Allah, li zikrullah, mengingat Allah. Idak maulangan Tuhan Allah lah, tapi ko, Allahu Akbar kabirau. Allahu Akbar, Allah besar, kabirau, sempurna besar. Tu baulangan Tuhan Allah namonyo. Oh, cirengkok dek tu sebenarnya. Ha, karena aja diulang lah setiap lah dibaco Allahu Akbar, itulah pasti Allah besar artinya. Itu kan diulangnya lah. Bodoh bana Tuhan Allah. Caciang gilo tu babunyi, tapi kok manyambah ka inyo jaleh dinyo nah. Nyen jo caciang gilo sanjo tu. Aku manyambah dengan kecek Tuhan. Ha. Kadang-kadang, parak siang, alam ado dasi-dasi. Bunyi urang dasi-dasi lalu mah. Ya. Ha, itu kan lo jenis binatang lo. Ha, tu manyambah Tuhan lah. Ha, iyolah jalan dasi-dasi kan untuk manjago urang lalok di rumah aja. Tahu nyo lah apo lai ko. Lah dibaco, lah sajo-jo isyarat lo lai. Lidah mangucapkan Allahu Akbar. Ha. Allahu Akbar. Paliang-paliang urang, ka presiden lalu, atau panglima lalu. Paliang-paliang urang hormat, "Hormat, Pak." Kecek sabalah tangannyo. Iya. Ha. Tapi ka Tuhan Allah, tandonyo besar. Allahu Akbar. Ha, macam tu lah. Jadi, kehormatan ka Tuhan tu labiah daripado kehormatan yang lain. Tak manga-manga. Ha, lah. Kalau ka presiden, hop. Ha. Ha, panglima, hop. Itunyo. Tapi kalau ka, sabalahnyo. Tapi kalau ka Tuhan, Allahu Akbar. Sudah maangkek tangan, itu disusun lai ko lai doa. Disampurno, ndak ado lai ka nan lain. Disusun jari 10 lah. Diadokan ka dado. Ah, tu nan dikecek, anta mutu kabila mutu, mamatikan diri sabalum mati. Dalam solat tu, yo, samato-mato yo Tuhan Allah tu, mangecek, solat tu nan lain dah. Ha. Kadang-kadang nyo tibo setan tako dah, nyo paliek nan tadi, ya. Nan batobok tangah jalan tadi. Lari dari sinan lakeh. Kembali kepada zikir. Ah, tacuak sabuik lah. Nah, lari yo ka situ. Lihatlah penyakit onda tadi. Penyakit onda tadi, ya. Suruah karajo tadi, nah. Ah, itu. Jadi, sehinggonyo awak tu lari dari itu buliah. Lari ka zikir. Ah, itulah. Lari ka zikir. Tak buliah awak manatek apo zikir. Ah, tu. Ah, tu yang partamo, tu nan aka. Jadi, kalau aka lah luruih, ya, tu lah mati tampang siriak. Kalau ati lah barasiah, lah sampurno, dak ado ati bakarak lai, dak ado cameh jo urang ka lai dah, dak ado rusuah jo urang ka idak dah. Kalau di ko di pintu tu urang lah, ko si anu lah kamari lah, ka pai malantak lah kamari lah. Itulah ati nan kumuah lah. Padahal antah sudah makan kanyang banyak dari rumahnyo. Ha. Jadi, makonyo dak buliah awak apo lah. Ha, jadi itu partamo ati. Kaduo? Nan kaduo, aka. Nan katigo, napasu. Jadi, nan tujuan puaso ko mangakang napasu. Jadi, apo, di waktu berpuasa tu dikekang nafsu. Ah, nafsu ko sumber sabana di mato. Tu sumber sabana. Ah, dari mato ko nyo manjala ka aka, dari aka nyo manjala ka ati. Jadi, apabila nyo pangaruhi nan duo tadi tu, nyo buko rusak nyo puaso kan. Nah, kan tu. Jadi, puaso ko salah caliak, talampau caliak, itu rusak puaso dah. Salah danga, talampau danga, ha. Jadi, urang bagunjiang, awak talalu sinan, ah, baranti lu sinan ciek nah, den jaleh bana lu dek den nah. Ha, basobok nah den itu nah, den dak buah manyabuik tu nyo, kan den lah tasabuik dek kau ah. Tu dek ang lah tasabuik, kau amuah lu den nyabuik. Ha, kan itu. Jadi, itu gunjiang. Ha, tu karajo napasu tadi. Ha, itu. Jadi, mako dikekanglah napasu jo puaso. Co biaso dek awak mangekang nafsu tu Ramadan jo bulan carai. Kan untuak malatih diri awak, nafsu dikekang. Bulan carai tu, baa surang cik? Itu kan dak, nan awak mau kalau makan awak kan dak baranti doh. Ya. Cuma nafsu awak ko dikekang, misalnyo carito nan tadi. Nah, mambatal puaso tadi tu awak dipakai itu taruih. Oh, gitu. Nah, salah caliak, talampau caliak, salah danga, talampau danga. Ah, tu jadi kacaluang bangkok kuah, gai. Jadi di siko sakali nyo cubo di sini lah saember dah. Ah, galeh balabuah taruih. Urang-urang mambawa kecek kan balabuah taruih kali urang. Nyo urang mambawa padi nyo susuk tangah jalan nyo. Ko urang mambawa galeh. Mambawa ota. Tatek balabiah lah. Dak kau balabiah lah. Wih, buah pen arang lah di kolak lah. Ah, di kolak nyo lah. Ha, itu ayo. Ha, jadi itu tampang siriak nan tigo tadi tu. Partamo aka, kaduo nafsu, partamo ati, kaduo aka, katigo nafsu. Jadi, nan pamulo nan tigo dari awak ko, partamo mambaco duo kalimah syahadat, dibarasiahan ati jo jantuang. Nan kaduo, basolat itu manyempurnakan akal nan sampurna, mampaluruih aka kapado Tuhan, mampalatih diri kapado Allah. Ha, nan katigo, puaso, malatih mangakang nafsu. Baik bulan puaso dikekang nafsu. Jadi, di bulan carai na, awak harus mangekang nafsu. Itu duo dari masyarakat. Ah, duo dari masyarakat kemiskinan. Kalau lah miskin, kalau paruik lah lapa, ya, itu habih kebenaran. Timbul kemusyrikan. Timbul kemusyrikan, ya. Sehingga tibo tampang siriak sinan. Disalang bareh ka sianu dak dapek dah. Dibali pitih dak ado. Nan paruik lah manggareok-gareok, nan anak lah manangih dak makan, mancaliak anak manangih dak makan. Ha, nan tabayang tunggu ubi kawan. Ha, kadang-kadang anak kunci kawan. Tu nan tabayang. Dek karano dek kamiskinan tadi. Iko di tangah masyarakat sering terjadi dek kamiskinan. Lah lalu sakali lalu, jadi kebiasaan lai. Ado bana barang awak nak maliangnyo, karano lah dapek murah raso. Nyo jolong-jolong dek kamiskinan ah. Ha, sudah tu ko lah dapek jo raso, dapek jo raso, kabiasaan lai. Ko lah kabiasaan maliang ko balipek bana pitih di rumah ko, awak nak maliang jo lah. Ha. Jadi itu di tangah masyarakat. Ah, pencegah tu, makonyo urang-urang nan barado, urang-urang nan banyak cukuik, urang-urang nan penghasilan tinggi, disuruah berzakat. Jadi kebutuhan untuk urang pakir, untuk urang miskin, nah, kan itu di dalam asnaf nan salapan, untuk musafir, untuk mualaf, ha, untuk budak yang dimerdekakan. Itu kan aponyo tu, fisabilillah. Jadi kalau urang tu lapa, fisabilillah tetap berjuang kalau lai kanyang. Ha, kok lapa baru baa ka bajuang? Baa ka jadi fisabilillah? Baa ka parang? Ha, makonyo itu urang pakir, urang kurang. Kalau soal badan kurang, kaki dak muah bajalan, lutuik singkek, ha, bajalan jo tungkek. Ah, sahinggonyo dek karano kalaparan, mau tak mau tu tapaso mancari nan paliang dakek. Yo, kok ubi urang nan di baliak rumah tu dibawa, iyolah, dijapuik lai. Weh, itu misalnyo. Ah, tapi kalau lah kanyang urang ko dek zakat, mungkin dak terjadi lai syirik. Jadi syirik urang nan tadi tu, urang maliang karano bansek, urang manjahek karano bansek, urang marampok dek karano bansek, dek karano tidak, itu otomatis doso kapado urang nan kayo, kapado urang nan bapanghasilan tinggi, kapado urang nan makanannyo sampai sanisab tiap-tiap panen. Itu haknyo tu dalam itu. Pialah dikecek Al-Quran tu 6.666 ayat. 6.000 untuak dunia, 600 untuak akhirat, 10%. Bagus itu, ko contoh dari zakat tadi. 10%, ya? Ha, kok dapek padi 1.000, 100 lah untuak zakatnyo, dak saparo, dak saparampek doh. Ha, itu. Jadi, itulah tampang syirik di tangah masyarakat. Nan kaduo, dek kasombongan. Ha. Awak urang gagah, awak si anu, awak si apo ko sagalo macam bapitih. Sombong dek gara-gara pitih, sombong dek gara-gara bapangkek, sombong dek gara-gara kayo. Itu makonyo urang tu disuruah pai ka Makkah. Bunuah. Tujuannyo di Makkah tu apabilo nan duduak sakalingka Ka'bah, itu nilainyo takwa dek Tuhannyo, dak presiden lah. Ado duduak presiden Indonesia diasiangan dek urang Makkah di dalam Ka'bah tu? Indak. Tak ado lah kan? Malah rajo Mesir, rajo Arab, dak diagiah duduak spesial sinan dah. Padahal inyo nan punyo karajaan lah. Karano di sinan nilai manusia samo dek Tuhan Allah. Aku tidak memandang kapado bantuakmu, dak memandang ka pakaianmu, dak memandang ka pangkekmu, dak memandang ka karajaanmu. Yang aku pandang adalah garak-garak nan ada di dalam dadamu. Ah, garak ah. Kama garak ati tu? Lai ka Tuhan. Itu nan dinilai tinggi takwa. Dak ado nilai pangkek. Jadi makonyo di sinan tu, disuruah urang ka sinan supayo sadar inyo baso manusia ko samo nyo. Ha, nan ka disombongan. Kok kayo awak, kayo pambarian Allah. Ha, kok bapangkek awak, pangkek pambarian Allah. Kok balabiah awak, balabiah pambarian Allah. Kok cadiak awak, cadiak pambarian Allah. Sia nan bagi aka cadiak tu kok dak Tuhan Allah? Mako, kambalikanlah ka sinan sado Allah. Jadi, kalau awak lah tahu baso takah itu, sombong ilang, takabua ilang. Ha? Kadang-kadang ko saketek ka pandai labiah urang, ko sia awak buliah nan, ha, balipek lalu. Ko nongeh awak namo tu. Raso-raso di tapak tangan awak latak nyawa urang. Eh, alun mulai. Kalau indak izin daripado gaek tu, bacuah tu, dek ka mandoa lah, putuih tangan dek manampuang gitu lah. Tapi kalau indak, kecek gaek tu indak dulu lah. Gaek nan ma yo? Ah, gaek nan mudo tu. Nah, inyo ndak barubah bantuak bagini dah, itu ah. Nah. Nah, itu tando lah gaek mudo tu. Nah, ndak barubah bantuak sajak dari awal sampai kini dah. Nah, itu lah, ndak lah pernah sakik dah. Yang atong ka mati, sakik lah, cubo nyo lah. Ha, jadi nan cadiak inyo, Nan hebat baliau. Tak ado doh, nan kayo baliau. Ah, ka dikecekan kakayaan awak. Oh, kini den motor 200 buah nga kakayaan den Solok Padang Jakarta. Alun lai. Kalau dibandiangan jo kayo baliau dak? Sia nan bagi kayo oto 200 tu? Kok nyo cabuik lah gaek tu, pi sabanta nyo. Ha. Iya, iya, iya. Aduh, seh. Ha. Oh, tujuah den, oh, den kayo tujuah oto pribadi. Eh, kalau diambiak dak ado lah. Jajak-jajak dak tingga dah. Ha, batua. Ha, tu kalau lah Tuhan Allah nan batindak. Jadi, itu mangkonyo dak buliah sombong. Dak buliah takabur. Ha, tu mukasuiknyo nan naik haji tadi tu, di Ka'bah itu, manghadap ka Ka'bah. Tu manusia samo dah. Tukang sabiknyo, tukang buang sampahnyo, presidennyo, jenderalnyo, itu di dalam kelingkuang Ka'bah tu, nilai dek Tuhan nan paliang tinggi orang yang batakwa. Kok tinggi ketakwaan urang tukang sabik, kalah tu jenderal dek nyo. Baitu kalau di Ka'bah. Kalau tinggi nilai tukang pangkua, kalah dek nyo presiden. Nilai takwa. Ha. Kalah nilai panjabat nyo. Tukang sabiknyo jujur. Iyo, rumpuknyo jua 5.000, nyo sabik dalam parak inyo kan. Ha, kok masuak dalam parak urang mintak permisi, misi mak, den nak nyabik je. Ha, dak apo lah, nak kurang jo rumpuk den keceknyo dak. Ha, beko nyo jua 5.000, barasia. Ha, tapi panjabat kok manarimo lah agak 10 miliar, alun tantu ko barasia lai piti di ma. Ha, makonyo dinilai itu dulu di dalam muko Ka'bah. Ko nan paliang dinilai ati buah. Ketakwaan. Ah, tu nan dituju nan kok dikecek. Jadi, kalau seandainyo ati awak lah barasiah, aka lah luruih, nafsu lah tahikat, urang miskin lah taagiah, awak dak manyombong di kalabiahan diri awak, baru disabuik urang Islam. Makonyo Nabi dak panah mahina urang. Makonyo Nabi dak panah mangecek urang bodoh dah. Tak amuah nyo mangecek urang sirik dah, urang kapia, urang sirik, urang apo, dak ado Nabi dah. Malah kok tampak mayik lalu tu nyo kaja ka jalan. Nah, dikecek dek sahabat, "Ya Rasulullah, itu mayik urang nan lalu tu kan mayik urang kapia." Ya. Ambo dak mancaliak kapado kakafiran, itu urusannyo jo Tuhan. Jadi, nan ambo caliak kamanusiaannyo. Jadi, sasamo manusia tu harus maragoi gitu ah. Kok kan kadang-kadang bapiliah-piliah, kawan. Eh, si anu dah, dah. Awak nan kapala dah, dak, nan ado tu ciek lah, ya lah, marokok gayuk tu ka den. Ah, dak, dak buliah. Kalau tagih awak, syukurlah urang ka kurang tu. Jadi, itulah yang dimaksud rukun Islam nan limo. Karano tampang sirik limo di dalam kehidupan sehari-harinyo. Dak ado lain dari itu. Cubolah pikia tang. Salain daripado aka, lai ado ati, aka, nafsu. Lain dari itu, nan basirik ang ah. Kok tajangkau dek tangan ang tu, dek karano aka nafsu nah. Hah? Kok taambiak di urang. Kok takakok si anu urang, dek karano aka nafsu nah. Ha, lah manggarik-garik tangan nak mangakok urang. Iyo. Ha, itu dek aka jo nafsu. Jadi, dak ado tampang dari nan tigo tu diri awak tu. Ha, nan kaduo di tangah masyarakat nan buek buah ka? Kemiskinan, kesombongan. Ha, sakik nah ati den di sanu ya. Tu. Ado lah ko telengahnyo darah di bini ko. Kano urang tu. Sombong. Iyo. Ha. Itu kan terjadi dek karano sombong tadi, dah sakik ati sanu. Ha, ko lah selo. Tak ka telenga ko darah di bini ko. Bini kawan ka lain. Dek sombong. Jadi, kesombongan tu, itulah hukum nan paliang barek itu nah lah. Dibilih ko dak dek sombong, idak dianggap urang tu, dak diterimo tobat tu sampai kini. Cubo bayangkan. Dek sombong. Apolah Adam tu dijaleh di tanah lacah. Aden ko dari cayo, ka inyo aden ka sujuik. Kan itu. Baru Tuhan lah manyuruah kan. Iyo. Ha. Ha, jadi itu. Jadi, makonyo awak ko dak buliah manyombong lai itu lah. Ha, anu alun lah. Cubo caliak kiak lu nanyo tu, dituruik, dijaleh tu. Ha, kok kurangnyo ditukuik, kok sentiangnyo dibileh. Kok dak awak mintak tukuik dek nyo. Alah. Dak buliah maina, dak buliah. Jadi, itulah tampang siriak. Jadi, kalau lai tabunuah tampang siriak ko, baru basobok jo doa, "Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina azabannar." Baru dapek tu. Tapi alah bana lah 17 puluah kali, 700 kali sahari samalam awak mambaco "Rabbana atina fid dunya hasanah". Tapi nan tampang siriak nan tujuah ko dak tabunuah dah. Ati dak tabarasiahan dah. Lakek jo kan talakuang di badan baru urang lah nampak, eh, si anu. Eh, cak tu satiok hari nah. Ha. Dak nak ka musajik dah. Mangalah tu dipikia dah tu utangnyo ah. Iyo, iyo, iyo. Urang tu lurus ya. Ha. Padahal ko awak sakali dulu ka musajik dulu. Nah, cak tu si anu nah. Lah, den bawa lah, dak amuah pai dah. Tu dak urusannyo lah. Cuma urusan awak, kalau ado lah, dak pai sumbayang musajik, den kini alun dapek ko, ado dapek do. Iyolah, bisuak-bisuak kalau lai. Aman dak? Iyo. Ko kan indak lah, baliak di sinan ko, awak lah baliak lah sinan, si anu ko sinan je lah, ha. Yang bawa ka musajik, dia nak pai ka musajik, dia lah. Abih amalan nan dibuek tako lah. Ha, tu artinyo bakarak. Eh, si anu tako ka, di Solok mambali kurisi, mambali lamari. Yo, iyo, balo ka indak lah kau. Apak si anu dulu kan manjua tanah patang. Ah, ka balakang kaji ah. Ngara tu karajo urang tu dipikia dah. Tanahnyo jua. Tanahnyo jua lah, aku gawat dah. Apo dak ka sagalo dibali pulo, tapi sudah jua tanah patang. Dak dapek kaba kau pulo. Ha, tu kau nak kana lah dapek aka kini. Tapi nyo tu ah. Bini nan paralu. Ah. Ko nan kumuah. Eh, si anu bali oto, balo ka indak lah, tapi dapek proyek patang. Ti korupsi nah bali oto. Lai ma ka dapek dak? Mungkin namo awak, tu anu bakarak ati nah. Ah, jadi mangkonyo tu tampang siriak nan paliang babayo. Jadi, ha, inilah jaleh tampang siriak nan limo ya. Kalau labiah dari nan limo, ko ado urang jua den bali nah. Kok ado tampang siriak nan dari nan limo ko, ah, ado bali nah. Mako tu nan lah dek nyo duo nan ko rukun Islam nan limo ko, ah. Apobilo salasai nan limo ko, baru masuak urang ko ka Islam sacaro kafah. Baru itu nan Islam. Oh, awak dak ado pitih ini dah, alun sampai ka Makkah dah. Ikuti ajaran Islam seperti orang di Makkah tu. Eh, jangan sombong awak di kalabiahan awak. Ha, jangan kaciak ati di kakurangan awak. Latakan diri di atas yang sama sesama manusia. Kan itu ko habli minan nas, baru habli minallah. Ha, baik hubungan sesama manusia, baru bisa baik hubungan ka Tuhan Allah. Ha, itu ah. Aku nan serba salah se urang. Ha, tu nan babayo. Jadi, paralu hubungan baik tadi tu. Jadi, siapo urang nan manjago hubungan baik sesama manusia, itu akan baik hubungan dengan Tuhan. Nah, tu tampang siriak nan limo tu, dak ado lain itu lah. Salah sajo dak alai. Ah, nan mambuek doso, sebutlah di nagari nan mambuek doso, ah. Ha. Mangicuah. Ya. Tampang nan limo tako. Manipu, tampang nan limo tako. Zina. Mancilok, tampang nan limo tako. Bazina, tampang nan limo tako. Cubolah sabuik. Ha. Ha, jadi makonyo Tuhan Allah tu dak sio-sio mambuek rukun Islam limo lah. Sabab karano tampang siriak ko limo nyo. Jadi, kalau tahamalkan rukun Islam nan limo, alah mati sandiri se tampang siriak nah. Dak sago baracun mati lah, dak sago barondak dah. Habih surang ni nyo lah. Ah, macam tu lah. Nah, itulah tu nan itu makasud dari Tuhan, itu tujuan daripado rukun Islam nan limo. Ka pamunuah tampang siriak nan limo. Ha, jadi, masalamat manusia daripado siriak, dek karano mangarajoan nan limo, manyempurnakan nan limo, mangamalkan nan limo. Indak sakadar malakik kawin tu lah, bah. Ko, yo nikah ni ka, yo. Ah. Ya, leh, tolonglah Mak Boya kecek angku kali. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Dak tu sakadar dekat itu, dia tu, itu syahadat manjalang kawin namonyo. Ha? Ha, dak pambarasiahan ati, tapi kalau nan pambarasiahan ati, barasiahan diri daripado sagalo hal. Baru cukuik rukun, baru Islam, ah. Baru Islam. Kalau sumbayang ni? Sumbayang tu aka tu, baru nyo napasu alun takungkuang lah, dah sumbayang ko, pai je ka nan jahek. Kan lai banyak nan gitu dak? Ha, pulang dari surau pi lah dikaji dah ko. Dari siko jo kain saruang urang, ha, si anu lah nampak lah. Ha, siko jo kain saruang urang ko, lalu tapi parak kawan ko, sembah-sembah, dibawa jo jaguang agak duo. Ha. Tu alun tabunuah lai. Makonyo kalau lah tapunuah limo ko, baru masuak urang tu ka Islam dengan secara kafah. Kalau model kini tu, Dukcapil sajo model Islam tu lah. Nah, itu KTP namonyo lah. Itu kan Dukcapil. Islam KTP. Ah, kamu apa Islam? Ah, kan itu. Itu lima, dari kecil untuk Islam. Ah, itu nan kok dikecek rukun Islam. Itu nan kok limo rukun Islam di Tuhan mana mambuek? Itu di dalam Al-Quran. Tak, ah. Itu di Quran ni, kawan. Nah, gitu. Jadi, kalau seandainyo, oke lah, pernah di segmen-segmen nan lalu awak carito, kalau nan syahadat tu mambali formulir dulu dak? Iyo. Ha, nan sumbayang itulah maisi formulir. Ha, nah, kalau lah puaso tu lah mambayia kewajiban sabagai manusia, mahasiswa. Ha, kalau lah bazakat, balajar dalam mahasiswa. Ha, kalau lah haji, baru lolos sabagai mahasiswa, kan gitu. Tu lah dapek tiap-tiap lawak lah. Ha. Jadi itulah tujuan daripado rukun Islam nan limo tadi tu. Jadi kalau lai dapek kito mangamalkan dengan sempurna, baru kito Islam nan sempurna. Nah, tu tujuan daripado rukun Islam nan limo tadi tu. Nah, mungkin itu nan dapek diterangkan tantang rukun Islam nan limo. Cik, rukunnyo pulo lah. Ah, jadi mudah-mudahan untuk segmen-segmen nan lain itu nanti beko bak lo kito, di ma kakurang kito kaji lah baliak. Mungkin sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.